Mamati akmet ken Jesu Kristo abugbugtong anak nakin apot. At igmaod ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuot ti pinagturaan ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tayket na itanem. Imulog ti ang digitinatay. Nagungar ti mekatlong aldaw. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama mga nakabalin amin. Agapunto sa dyan o may mangukum kadagiti si bibiyag ken dagiti natay. Mamatyak mat ti Espiritu Santo. Patyak mat ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagrinano dagiti santos. Ti panakapakawan dagiti basbason. Ket adantumat panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga-akas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito, iti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga madnugot ti sulisog, salakan nakamkat ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamat itag, nanayon nga wan tinggana. Dagiti misteryo nga intay lagip, iso dagiti nagloryaan nga misteryo. Ket ti umuna misteryo, iso pinagungar ni Hapo Jesus kadaginitay. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo diti dagakas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito, iti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem, dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol, kada kami, di nakamet baybayan, nga manugot kisulisog, salakan nakamkat ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka.
Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met tibungan ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met tibungan ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ti Anaken, ti Espiritu Santo. Kas iti punganay, kas tamat itag nanayon nga wan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa impyerno. Itulong mo amin ang kararuhat sa dilangit, nang nangrunan ti makasapul unay ti kaasin. Ti may kadwa nga misteryo, isu ti uli ni Apo Jesus sa dilangit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakan mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanin mi iti patinayon ng aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikat inanggasatan kadagiti amin nga babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikat inanggasatan kadagiti amin nga babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikat inanggasatan kadagiti amin nga babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikat inanggasatan kadagiti amin a babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikat inanggasatan kadagiti amin nga babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikat inanggasatan kadagiti amin nga babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikat inanggasatan kadagiti amin nga babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikat inanggasatan kadagiti amin nga babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikat inanggasatan kadagiti amin nga babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikat inanggasatan kadagiti amin nga babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol,
itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, iti Anak, kan Espiritu Santo. Kas idi po nganay kas tamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararwa sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may katlo nga misteryo, isu ti ulog ti Espiritu Santo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati paghariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito, iti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmat pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamit baybayan, umanugot ti sulisog, salakan nakamkat mat ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamat itag na nayon nga wan tinggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa infierno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kapat nga misteryo, isuti panakayuli ni Birhen Santa Maria sa dilangit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakam mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakamtel daw ito, iti kanen mi, iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isala ka nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nanggasatan ka ti amin nga babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan kariti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan kariti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan kariti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan kariti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan kariti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan kariti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan kariti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan kariti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati nang gasatan kariti amin nga babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, iti Anak, kan Espiritu Santo. Kas iti punganay, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanag dagiti basbaso mi, ispala na kamati apoy sa di infierno. Ituro mo amin nakararwat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapul unay ti kaasin. Ti maudi ang gloria ang misteryo, isuti pa nakabalangat ni Apo Santa Maria, nga reyna ti langit kendaga. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dunteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo diti daga akas sa dilangit. Itdem kadakamtar daw ito, iti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, tinakamet baybayan, yumannugot ti sulisog, salakan nakamkat ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nga inggasatan kadagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka.
Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamat itag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawan nagbasbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Ituro mo amin na kararuat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biag samit ken inanamon. Salve sikat kararagan mi, da kami ang napagtalaw nga anak ni Eva. Agpakpakaasi kam ken ka nga sumasa inek, nga agsangsangit dito'y daga pagluluwaan. Ala ko makatalek mi, italyo mo kadakam nagitamatam aman nga asi. Kahit ito nalpas dito ay pamagtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus, a bendito abunga ti tiyan mo. Uma nga asi, uma nakem, una samit a Berhen Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno may karkari kami, kargitin karkari na po, may Aso Kristo nga anak mo kan apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugto nga anak mo. Ingunudan na kami, kadigiti bungguna, ti agnanayon na panakaisalakan. Ipaay mo kad apo, nga ti panagpagpanunod mi. Kadagiti misteryo, tinasantuan unay a rosaryo, ni Apo Birhen Santa Maria. Tuladen mi digiti minaon na, kat magunod mi digiti enkarida, kapumet laeng kay Kristo nga apo mi. Amen. Hintay daydayawen ti Diyos, itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
Agkanta tayo, idiri tayo, imbag kenayati apu tayo, napudno nalinteg iti amin na tao, agkakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Tapno dapan na kay kari tayo makiranod, kadagiti na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, ikararagan tayo met, dagiti kakabsat, nga dimawa ti tulong, may karkararag kadakwada. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Tignayon na kam kad Apo, amang tungpal asiririg tayo iti pagayatam, tapno adu ti maawat mi apanulong taayat mo, gapoken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti gana. Amen. Ti may basa na adaw, iti libro ni Propeta Daniel. Iti may isang aldaw, inawis ni Ari Bersasar, ti 1,000 opisyales na iti dakkel apadaya, ket nagiinomda iti arak. Idi agiinomda, imbilin ni Belsasar, maala dagiti alikamen a balitok ken pirak a sinamsam ni tatang na a Nebukadnesar, iti templo iti Jerusalem. Pinaalan na ida tapno paginumanda, kadagiti opisyales na, dagiti asawa ken kamalala na. Dagus an epan dagiti alakamen a balitok ken pirak, ket inaramid da ida a naginuman. Nagiinom da iti arak, ket nagdaydayaw da kadagiti didyosen, an aramid iti balitok, pirak, bronse, landok, kayo ken bato. Pagamuan, nagparang ti ima ti may sa atao, ket nagsurat iti napalitadaan adiding, iti palasyo, iti lugar amaranyagan uray ti silaw. Nakita ti ari ti ima ang agsursurat, bimsag iti kastaunay abuteng na, nagkukot dagiti tumeng na. Dagus ang naidatag ni Daniel iti sangwanan ti ari. Kinuna ti ari kenkwana, si kakada ni Daniel, amay sa kadagiti Hudyo ang napagtalaw, nga inala ni amak ni Jehuda. Nadamag ko nga daken ka ti Espiritu dagiti didyosen, ket nalaing ka, adaan ka iti panakaawat ken sirib. Nayaban dagiti mamagbaga, ken salamangkero tapno basaen da, ken ibagada ti kayat asawen ti naisurat, ngem da maibaga ti kaipapanan na. Ita, addaag ko na akabelam nga ibaga dagiti nailembeng akaipapanan, ken ammom nga ilawlawag dagiti palimed. Numabasam ti naisurat ket ibagam kanyak ti kaipapanan na, makawesan kanto iti napateg alupot analabaga. Makwentasan kanto iti balitok, akas pamadayaw ken maisaad kanto am ikatlo kangatuan iti turay iti pagarian. Insungbat ni Daniel iti ari, idulin mo dagiti sagot mo natanok nga ari, wenno ited mo iti sabali. Basta ek tinaisurat ket ilawlawag ko ken ka ti kaipapanan na. Nagaramid ka iti maibusor iti Apo ti langit, ket inalam dagiti tasa a malukong iti templo na. Inusar mo ida ang naginuman iti arak, akaduam dagiti opisyales mo, dagiti asawam ken dagiti kamalalam. Nagdaydayaw kayo kadagiti didyosen an aramid iti balitok, pirak, bronse, landok, kayo ken bato, didyosen adi makita wenno makangeg ket awan amuna.
ngem di mo pinadayawan ti Diyos amang tengtengel iti biyag mo, ken iti amin nga aramid mo. Daytoy ti gapuna nga embaon ti Diyos ti ima amang isurat kadagitoy asao. Daytoy ti naisurat, mene, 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 tekel o farsim. Daytoy ti kaipapanan na, mene, nabilangin ti Diyos dagiti aldaw ang nagpaot iti pagaryam, ket inkedengnan agibusan na, tekel, natimbangkan ket nasarakan akurang tinadagsen mo, o farsin, nabingayan ti pagaryam, ket naited kadagiti taga Medo, ken taga Persia. Ti sao ti Apo. Idaydayaw yu ti Apo, ket itanukyo iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo nga init ken bulan. Kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanukyo iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo abitwen ti langit. Kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanukyo iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo atudo ken linnaaw. Kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanukyo iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo amin nga angin. Kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanukyo iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo nga apoy ken pudot. Kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanukyo iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, makabibinig alamiis ken makasinit apudot. Kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanukyo iti agnanayon. Addaken ka dagiti sao maka ited ti agnanayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sao maka ited ti agnanayon na biyag. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, tiliwen da kayto dagiti tattao, ket idadanes da kayto. Maidarum kayto kadagiti sinaguga, ket maibalod kayto gapo kanyak, maisaklang kayto kadagiti ar-ari ken agtuturay. Daytanto ti gundaway yu amang ipakaammo tinaimbag adamag. Imulayo iti panunot yo, di yo pakadanagan no anyanto ti isungbat yo. Tasyak tumet laeng timangted kada kayo, kadagiti balikas kinsirib, adin to masupyat, when no masungbatan dagiti kabusoryo. Yawat da kayto, dagiti naganak kada kayo, dagiti kakabsat yo, dagiti kakabagyan yo, dagiti gagayem yo. Papatayan dan to ti sumagmamano kada kayo. Guraen da kayto, dagiti amin at tao gapo kanyak. Ngem awan to ti uray may salaeng abuok amapukaw iti ulo yo. Gapo ti panagibturyo, maisalakan yon to dagiti bagbagiyo. Ti Ebanghelyo ti Apo. At dadayjay pagsasao nga God will provide. Oray siya akmat mamati akmat, He really provides. No agkamang tayo keng kuana, sila
Hantay ma-imagine, oray siya, ti biyag ko ka, hang ko ma-imagine no kas ano nga improvidan nak ti Diyos. Ta amuyo mo ti pamilya nga naggapuan, awan di awan, talaga nga awan ti awan. Gapo ti talek, di nga ti kararag namin idin ka, haanan nga daytay, umunatap no umunag di relasyon kini Apo Dios detay talagang agkulkul imbitin kang kingkuana ta awan ti gaway mo itibiyag awan ti mabalin mo siya nga ti kasing patan di eskwela mi ta diya nga agunune ta mailista ti agsao tata baliktad tarabita bakmutan diya talaga nga deti ngay agbibitin di ba ti panagbasa idi ka diya mamagangganasan nga agbasbasa ta apaya. Ang kamo lang maka-exam, ang kamo lang maka-uri yung seminaryo, di kakaasi nga masursuratan. Hala, awang gangganas. Hanya ti armas nga talaga, di nga talag. Hampay ka nga talag, kini Apo Diyos, dete nga awan ang kaapulusan ka, kararag lati mabalim mo nga isungbat, makararag lati dete nga agpakpakaasi kan talaga nga awanan, kasya ti, kasla nagkwak, kasla nagbibiyagan kaginggana tatta uray tibiyag uray siyak tatta tibiyag ko tibiyag tayo uray dito parokya ito ngay awan mabalin agkurkurang ngam na niya ti mabalin tayong aramiden isunan to ti mangi provide kalakas dilat ti kapintasan nga armas tibiyag ito ngay isunan to ti mangited agraman sirib nadaduma ka adadagiti nakaturog nga sirib na Espiritu Santo sagot nga ti Espiritu Santo ti kinasirib kina panakaawat kina panakaammo kinalaing sagot na dayta iso nga dayta no ti kapintasan nga aramiden no daduma ka suda nga dayta no walang wala ka na anya ti balim mo aramiden isu na ti pangaramidan na isu na ti panan na iti nga agpakpakaasi talagang awanan ngam iso ti kamangen na ti kapintasan kuri ti inaldaw ti agan anayos ti biyag tayo iso na lata ti mangted awan ti sabali nga armas ti Diyos ti may makaammo iso di jay ko na tayo nga isunan to ti no daduma ka hanggang nga marikutanan no awan hanggang madanagan no awan baybay ta isuna anya tinapatag ited mulat ta kanyanan idaton mo keng kuha na makamu isunan nagyay kala baybay am nga isuna ti mang simpa ano da dumaka adda plano ti biyag tayo ngam na pinpintas no ited tayo ta isuna ti mga ramid isuna mang simpa dayta tinapintas nga attitude ko mga mapankeng kuha na ta uray dito ebanghelyo tayo nya ti kunana isubmit na kayto ited gada kayto uray kakabsat yo ited da kayon to baybay anda kayto ngam anya ti kunana dinto Diyos ti mangted isungbat yung haan nga masungbatan dagiti amin haan lang at sungbat ura iti biyag tayo ibayan tayo nga ti Diyos iso ti mangiturong iso dayay total submission yung full submission to God kunana dayay iso nga ited tayo kanya ited tayo kenkwana ti amin tayo dayay tinapintas nga armas tayo uray kuna tayo nga adda plano tayo no nya ti kayat na kinhaan maisuntulat ti maaramid daya tinapintas nga relasyon para kini Apo Jesus kinda tayo tanatay baybay ang anak na tayo nga rod. Video ka po Diyos na parasyon para balumutin natin ang trabaho.
Bangar ken liwliwa, di kam tumawaw ken mabisin dito'y daga. No agtalek kam tu ken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kad ti sakripisyo nga imbilin mo nga iroknoy miken ka aramidem kad anatudyo kami kadagiti bilbilin mo tapno makaayayo kam ken ka gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Taited mo, taidinto asaan mo amasapol ti panagdaydayaw mi, nupay kasta impaay mo subalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngam agpaay da pakaisalakanan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga itantanok ken ibunang nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles, kat kunada adi agsarday. A Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daga napnoda ti pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay itinagan ti apo, hosana iti kangatuan. Pudno unay apo abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paay mo ida kada kami abagi kandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana halaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysa nakam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mga pagkakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken magidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo
ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi ngadat sa dilangit, dumteng kumati pagariam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam dal daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem na ti basol mi. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngeti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukanyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salay nga sa umapaimbagton ti karal. Kumararag tayo. Manakabalin a Diyos, ipaay mo ka dita da kami, anakiranod kadagiti na Diyos an sakramentom, pulos adikam to maisina ken ka, gapo ken Apo Hesus Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Addan tumod lamisa tayo no Rabi Apo, ti alas 7, centralized ta Red Wednesday. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.